ces koj tub nyab thiaj tsis nrog koj nyob ntag los. Muab poj niam ntaus tuag tom teb twb tsis coj los pam thiab. Ntsej muag phem li koj, txhob tuaj ntawm no na, khiav mus. Txhob tuaj tsuj kuv lub qhov rooj no, kuv yuav xuas hlau kaus tej av no pov tseg, kuv ntxub koj dhau lawm. Khiav mus tsev na. Kuv mam tsis tuaj koj thaj chaw no kiag li os Paj Cuag. Phem npaum li koj na, koj thaj chaw no mas kuv twb tsis npau suav pom kiag li os Paj Cuag. Yog kuv tuaj hla koj txoj kev no kuv tsis hla kiag, yog kuv tuaj kuv pav nqaj xyoob nqaj ntoo puag saum cov ntoo no tuaj mus xwb, tsis ntsia koj kiag li os. Yog kuv tsis tuaj saud, kuv tuaj mus hauv no ces tuaj kuj puag hauv dab nriag teb, yog kuv tsis tuaj hauv ces kuv ua tshwb liag li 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 tawv av tuaj kom koj tsis pom kiag xwb os. Phem npaum koj na. Sim neej no poj cuag cas tau tej poj cuag phem cuag npaum ntawd thiab. Kuv yog cuag phem los kuv phem plaub phem ntug, kuv hais plaub hais ntug, koj hais lam tau lam muab tej txiv neej yog qhov cem li no, poj cuag dab tsi. Koj zoo zoo cas koj tseem los nrog kuv sib cav? Koj cia li mus tsev tam sim no seb koj tsis mus ces koj pom tam sim no ntag. Kuv tsis tau ntshaw nrog koj hais ntau na. Kuv yeej mus xwb mas, mas hais tias koj mas tuaj kiag tom no. Tiag los? Poj cuag dab tsi? Koj tseem cem kuv thiab puas yog? Koj tseem twv kuv thiab puas yog? Koj yuav mus los koj tsis tuaj thab plaub thiab. Mus tsis mus. Kuv theem xav hnub kawg no ho kuv tsis tau ntshai li twg no. Tuaj mas. Koj yuav mus, txhob khiav mas, heev diam nyob tej kuv tsuav koj tsis tsuav tau saib. Tsov tom na, tsis txhob khiav mas. Kuv tsuav cuag tsuav tau ntag hos, ua cas nws heev diam tsis nyob twg ne? Tua kiag zaum no ntag hos. Neeg no, kuv luaj tuaj thab plaub tsi. Ntuj, ntuj, tseem tom Nom Phaj ntawd, cas nws tuag nws tsis tuag mus, nws niaj hnub mob mob sab txhiaj ntsuav. Ntawd tuag nws tsis tuag mus thiab, thiaj tau tham nraug li os. Niaj hnub mob ntsuj ntsuav nkaus, tsis mus loos li mas ntxub dhau, ua li cas. Txiv naj, es koj niam xav kom kuv tuag kawg los? Kuv yeej xav ua neeg nyob li koj thiab na. Es koj txib qhov twg kuv twb ua tag nrho ne. Koj kom kuv mus nrhiav neeg tuaj xa dab los kuv twb nrhiav tau tib si, koj niam xav kom kuv tuag thiab. Es koj kom kuv pe koj kuv twb pe huv tib si ne. Es ces koj xav kuv tuag thiab, hnub kuv tuag mas kuv tus tsov kaus loj kaus dhau daws muab koj toj kiag no ntag. Ua cas hais na, koj niam tu siab niam ntuj. Hais li ntawd kuv twb hnov tag, koj cia kuv tuag mus, kuv nyob ntawm ua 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 si, tus koj tseem ua thaiv tus hluas nraug. Lam hais xwb ho ces niam tu koj siab luaj li os Nom Phaj. Pais tsev pais. Ntuj lub teb, koj hais li ntawd ntuj. Ntawd tsis yog hais rau ntuj los ntuj tsis pab, lub teb los teb tsis pom. Ntau poj niam twb twg los tsis zoo li. Yeej xav kom yus tuag yus tsis tau xav tuag thiab. Nws mus tham rau ib tug tshiab tshiab kom yus ua ib pawg av liab liab rau nws li mus los kuv tsis xav mus thiab. Txiv no, kuv txiv, paub li no tsis txhob yug kuv los rau ntiaj teb no. Koj tsis hlub kuv, zaum no ces koj yuav paub xwb mas. Koj yuav ua poj ntsuam txij hnub no txog vas thiab kuv nrog koj nyob, tuag kiag koj yuav ua poj ntsuam ib tug neeg hlub koj kiag tsis hlub yus. Niag tsov tom laj, koj yuav mus dab tsi na? Tsis hlub yus. Nom Phaj, koj tseem mus qhov twg thiab na? Dai tuag koj, koj txom nyem na ho. Ntsej muag laus koj, koj xav tuag. nyob koj tsis hlub dai tuag ntag ho. Kuv tuag kom koj ua poj ntsuam tsis muaj neeg hlub koj kiag li os. Nws ntsej muag no koj tuag lawm mas haj yam muaj neeg hlub kuv coob tshaj ntsej muag Nom Phaj. Koj xav tias ntshe koj nyob thiab tsis muaj neeg hlub kuv no, yog koj tuag kiag hnub twg mas lawv haj yam hlub kuv coob tshaj koj ntsej muag laus ko na. Koj tsis hlub kuv tiag, koj tsis cheem kuv los? Ntsej muag ko koj twb xav tuag koj pheej kuv cheem koj tsis na, koj twb xav tuag koj kuj tuag koj las. Tsis cheem a. Kuv yeej tsis cheem li, xav tuag tsij mus tuag peb, tuag dab teb tuag koj tsij mus. Tsis cheem kuv muaj hluas nraug tiag tiag li. Koj muaj nyuj tuaj kuv los tsis muaj, koj tsis cheem kuv tiag tiag li na. Kuv saib koj txom nyem kawg, kuv tuaj kuv yuav nyuj ntau los koj yeej them tau. Kuv hais no lawm, kuv yuav nyuj ntau koj nws tuaj tsis tau, nws nco kuv kiag hnub no mus. Nom Phaj, koj yuav pes tsawg tus nyuj pes tsawg tus twm los yog kuv tsis muaj tua rau koj kuv mam hais teb chaws tuaj tua rau koj, ntsej muag laus. Xav txog tuag, hais tias yuav tuag kiag los tua nyuj twm ntau npaum li cas los yeej cab tsis tau mus siv puag pem ntuj pem Suav lub qhov chav toom loj loj es peb cov poj koob yawm koob mus nkag dhau lub qhov chav toom no dua tod tag lawm. Cov nyuj twm mus dov toj pem tuag tag, nyuj twm mus tsis taus li. Ua lag niaj hnub nyob noj pem coob tsis coob. Cov laus hais li no tab sis kuv xav mas tsis yog. Lawv hais paj luag nkaus xwb na. Lub qhov chav toom tiag tiag mas ua ib lub qhov es yus dua hauv av lawm es cov niag ua lag ces cov tib neeg niaj hnub muab yus cov nyuj twm noj xwb. Txhob tuag, hle txoj hlua txhob tuag. Niag poj niam ntawd yog lawv yug xwb tsis yog yus yug. Yus quaj npaum no yus tuaj dai tuag nws yeej tsis cheem yus ib los li. Yog yus tuag kiag lawm ces ob hmos peb hmos ces Hmoob mas loj loj thiab me me tuaj muab nws puag kiag no, kub lug sov so cog nkaus quas cua laib ab khib hwv. Khib tiag tiag, tos nws yus khiav tuaj mus dai tuag nws tsis cheem yus ntshe muaj lawm tiag, muaj hluas nraug ntag. Ab muaj lawm xwb xwb lauj ab. Muab tau niag hluas tso no rov qab mus. Yus txhob cem nws, nws txhob cem yus, yog nws cem yus mas khaub tsiav. Yog nws hlub lawm ces ua siab nyob. Yus yeej paub tias yus tuag kiag ces ob hmos peb hmos lawv khaws ces yus ua siab ntev, yus nqa hlua txhaum xwb khav tshawb. Nrad qab, kuv nws hais ntau ntau. Ntsej muag Nom Phaj, cas koj thiaj tias koj yuav mus tuag li, tam no koj tseem los txog koj tsis paub txaj muag no rau kuv li yog. Niam tais yuav pais tuag, ces tseem rov qab los txog no koj txaj muag dhau os, ntsej muag laus. Koj xav mus tuag yog tsis mus tuag kiag no, rov qab los dab tsi no koj no. Ces ntoo lov xwb na, txhob lov ces koj yeej los tau ua kiag poj ntsuam hnub no mus ntag hos. Saib tsis taus yus ua luaj li, xav kom yus tuag kawg yog. Nej nyob no xwb tsis ua cas, mam tuaj pab ua rau teb rau. Kuv theb no, tsis theb yawg Nom Phaj plig niam plig txiv plig tub plig kiv plig poob plig loo plig nyiaj plig kub. Kuv cheb nyiaj vij sib ntaus xwb sib tua vij noj yeeb sib noj tshuaj, ntshe Nom Phaj nws yuav tsis tau tawm tsis tau tej nyuag vij, dab vij npo vij sub vij sw vij, teb vij npua, vij hleb tag chwv hleb rwg, vij qaub ncaug sw qaub ntsws, hais tias yuav tsis tau kom sawv daws tsaws nroo los mus rau, sawv daws tsaws nroo los mus rau sam huab phaj, sawv daws tsaws nroo los mus rau sam huab khob, sawv daws txheev tshwj lwm, sawv daws txheev tshwj meej, sawv daws los mus sam rau huab phaj muaj nqaij muaj hno, muaj nyiaj txiag muaj xyab ntawv, muaj nyuj muaj twm, muaj qaib muaj npua, muaj xab phaj cawv tom, xab phaj cawv tom lwm phaj, cawv xwm rau tuam cuab sawv daws rau hauv no. Sawv daws los mus, sawv daws txheev, sawv daws txog sawv daws los mus nce rau huab phaj no yuav xa sawv daws lawm niag npam niag mus niag las niag loos os. Tej no tsis thiaj muaj kev ua nkauj ua nraug, tej muaj kev plees kev yig. Sawv daws txheev txawv txheev tshwj meej, txheev txawv sawv daws txheev txawv txheev tshwj lwm, sawv daws nce los mus rau niag sam huab phaj, nce los sam huab khob. Nom phaj yug tsis tau teev tsis tau tiam tsis tau lawm, txawv tsis quav tsis vim, kuv tsheb nom ntiav tswv na. Puv daim niag duab no xa mus thiab. Ab, koj niag daim duab nyob nws na. Txiv tes daim niag duab no koj thiaj niaj hnub mob mas, koj tsis pub xa ces koj tuag koj mus ntag ho. Ab, daim duab no xwb na. Lub hnab thiab, cov niag riam nyob hauv thiab xa mus kom tas. Sawv daws nce los mus rau sam huab phaj, koj tsis pub xa ces koj tuag koj ntag. Daim duab nyob nws xa cov vij cov niag swv sib tsuam sib tsuam mus xwb los. Xa mus kom tas, yog koj tsis pub xa thiab ces koj mob koj tuag koj, koj hais kom kuv hais lawv tuaj sau mus pov tseg dab tsi thiab no. Ntsej muag ko. Kav tsis yeej koj ces kav tsij. Koj xa cov niag no mus es koj mus khawb av no ua lub niag rooj vag no, es koj noj noj tas ces koj muab cov niag no hlawv rau, es kom tus no txhob rov qab los lawm. Es muab nyiaj no rau koj, mas koj mus noj noj tas mas koj muab no cov niag no kom no mas thiaj li ib os. Txhaum lub teeb ntais no, hlawv hlawv kom tas koj mus los. Pab nqa mus. Yog, ua li ntawd ntag. Nqa mus. Xa mus hais lus rau cov niag ua no nyob hauv mus. Tsis muaj neeg li, tau ua ntawd ntag na. Muaj neeg li. Tsis muaj, tau ua ntawm no noj yuav tau. Dab, yog no, saib saib. Ub, yog leej twg coj Maiv Puv tuaj tso no no, noj nqaij pob tsha dawb dawb vog no no xwb. Nom phaj tus Maiv Puv tiag tiag. Dab tsi nyob hauv lub hnab thiab na? Saib saib saib. Ub, tab tsiam thiab xav. Tab no twb yog tab uas kuv mus qiv qiv ua kuv luag xav. Lawv siab siab phem coj koj tuaj zov qhov tod no no xwb. Dab tsi nyob hauv no kuv sim saib saib. Ob tug no, ib tug tug khoov li tus aub ua sib sib aim daim pob thiab yog. Leej twg mas ua ua no thiab? No thiab, no yog lub taub hau xub ntawd, dawb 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 lub taub hau ne. Cav daig daig no thiab yog. Koj puas pom no Maiv Pub? Saib ob leeg saib no. Leej twg mas ciab ciab phem ua tej tej nyiag sib sib aim nyob rau hauv no. Kuv mam coj koj mus rau Nom Phaj es wb ob leeg qhia rau Nom Phaj na. Es koj nyob hauv lub hnab no es wb mam mus. Nom Phaj, koj puas nyob os? Nyob. Koj tuaj no kuv hais koj. Tuaj. Hais tsis? Kuv pom muaj neeg nyiag koj daim duab coj mus rau puag pem. Kuv los rau koj. Nqa daim duab rov qab mus. Cov tom hawm ruam li cas lauj. Daim nyuam duab no twb daim twb xa xob txhiaj xwb, tsis muab nqa rov qab los. Poj niam ces xwb, xob txhiaj twb tawm lawm ho tsis muab nqa rov qab los cov tom hawm. Hnub no ua tau ntau na? Ua tau me xwb, tsis tshua tav li. Koj niam, cas kuv muaj lus tsis zoo siab kiag li os. Es muaj dab tsi na? Es hnub i na, es tub kom lawv ntuas dab es xa xob txhiaj thiab lub thoob puab thiab cov rab niag riam thiab cov niag nyiaj xob txhiaj ntawd mus thiab Maiv Pub daim nyuam duab no na. Xyov niag tsov tom xa no xa coj mus tso qhov twg na. Es tsov tom Hawj Ruam cia muab nqa rov qab los hais tias daim duab yog kuv li, Maiv Pub wb li ces cia li muab nqa rov qab los rau kuv thiab tiag. Es ces koj tsis muab yuam qab nkawd nws rov qab nqa mus no? Koj twb pom xwb kom lawv xa ne, yuav tsis xa mus kom deb deb neeg txhob pom no, tsis muab xa pov tim tej niag tsov tom ruam no tsis mus khaws los dab tsi thiab no. Ne koj kawg tuag li lauj, rov phaj los zoo ko. Es nws hais tias yog kuv li muab nqa ces muab tso kuv, kuv muab saib ces nws twb ho khiav rov lawm thiab ne, ces kuv muab tsis yeej thiab los mas. Ces kuv mam ua zoo saib na has cas yog niag hnav thoob puab xob txhiaj lawv xa no na. Kom xeeb xa tsis xa mus kom deb deb deb, xa mus pov tim tej tid xwb ces tsov tom ruam khaws los yog li ko ces dab yuav tau koj, koj ces kawg tuag li zoo li ko na. Es tub ua neeb ua yaig pom tshwm es thiaj xa no es koj tseem kom kuv tuag thiab. Twb yog txhawj txhawj ntawd twb tuaj sab laj rau koj los ho, koj tseem tuav ib tsaug taw kom dab muaj sim zog thiab los? Ntsej muag no koj ua dab tsi ua zoo li ko, tsuav tuag koj mus lawm. Mas nrhab plees cas luag tswv yim tas tuaj sab laj rau nws saib nws puas hais li yam, ces yuav hais li koj thiab xwb os ntuj. Tsov tom no koj ces kawg tuag xwb os zoo ko na. Los, Nom Phaj, Nom Phaj, koj muaj qhov twg os? Yuav tuag tiag los dag. Pog, koj saib nws, kuv mus hu lawv tuaj tag. Ua li mas, Nom Phaj, Phaj, koj muaj qhov twg na? Nom Phaj. Nom Phaj, Nom Phaj, Nom Phaj, Nom Phaj, ua li cas os? Ua cas koj tsis hais lus mas Nom Phaj. Leej ntsiav tshuaj rau koj na. Nom Phaj, mob koj qhov twg na? Nom Phaj, koj ho mob. Nom Phaj, mob qhov twg hais qhia peb mas peb thiaj paub. Yog tim li cas koj mob koj tsis qhia kuv li os? Qhia kuv es kuv thiaj paub nrhiav neeb nrhiav yaig mus nrhiav tshuaj rau koj noj. Yog tim dab tsi koj mob tiag tiag koj qhia kuv. Hlob, koj yog hlob mus hlob los es, tam no ces kuv Ntshe yuav hais tsis tau li cas qhia koj. Yog kuv txoj sia tu nrho li ces kuv mam hais qhia rau koj paub na. Nom Phaj, nyob nej sib hlub. Nom Phaj, Nom Phaj, mob qhov twg qhia os. Tim li cas koj thiaj mob, koj qhia rau peb os. Nom Phaj, mob qhov twg qhia rau peb, peb thiaj paub Nom Phaj. Hlob, yog li ntawd ces peb mus nraum zoov tso, peb mus sib sab laj tso seb yuav ua li cas, yuav coj Nom Phaj mus cuag kws tshuaj los yuav ua li cas rau Nom Phaj tus mob lauj. Ua li ntawd ntag, tsam no ces mob ces tsis tos leej twg, kav tsij mus sab laj seb yuav coj mus hu mom los coj mus dab tsi na. Ob txoj no tshuav ob txoj no nws puas. Tsam no ces Nom Phaj nkees nkees li ntawd ces mob mob li ntawd ces xyov wb yuav coj Nom Phaj mus pem nais maum los xyov yog wb yuav mus hais neeg tuaj ua neeb kho Nom Phaj lauj, los saib Nom Phaj lauj, yuav ua cas lauj hlob lauj. Tub, tsam no es tav su ntsia tsheb los tsis muaj lub nyob li na, ho cov txiv neeb uas yus paub yuav thov tau ces tsis muaj tus khoom nyob li, yuav ua cas no mas. Yog li ntawd ces hlob, saib koj txawj fiv yeem las, yog koj txawj fiv yeem ces koj fiv lub yeem pov Nom Phaj saib Nom Phaj puas zoo mas. Ntag mus saib Nom Phaj tsis nrog peb nyob los. Pab mus saib. Nom Phaj, Nom Phaj, koj ua li cas lawm? Nom Phaj, koj tseem siv tau peb tseg los? Koj tso peb tseg. Nom Phaj, hlob nyuam qhuav sab laj hais tias yuav coj koj mus nrhiav kws tshuaj xwb, koj tso peb tseg los Nom Phaj. Koj tseem siv mus nyuj vab lawm los Nom Phaj. Koj tseem siv mus xeev khuam los sawv los hais. Nej ntsia no, ua cas cas nws ho nyem khuav kawg li a? Hlob, ob lub no yog dab tsi na? Nws hais tias nws txoj sia tu nws mam qhia peb ces nws tuag li no ces yog tuag poj niam ntag. Tub, niam tias tuag poj niam no ntshe ntshe poj niam qhov niag ntawd thiaj li tuag tsis tau nco ntsoov thiaj ua li ntawd. Tuag los zoo kawg mas nws tsis mus laus na. Hlob, tsam no Nom Phaj ua li no, Nom Phaj tso peb tseg ces nej yuav tau mus sab laj seb yuav mus hais kwv hais tij tuaj los ua li cas lauj. Nom Phaj ua li no lawm na hlob. Ua li os, wb mus sab laj. Nom Phaj, thaum koj ua neej nyob koj nim ntshaw ntshaw ntau ntau lub, koj nim muaj ib lub ntau ntau tuag, koj nim muaj ib lub ua es dim lawm, es koj tshuav ob lub es koj tuag, koj yuav nqa ob lub no mus koj nim muab rau peb saib thiab. Koj nqa mus ces kuv mam ntim hnab kua ntxhais txog pem teb koj thiaj tau pleev thiaj tau siv os. Koj nqa ob lub mus ces siv ib lub es muaj ib lub pauv kiag lees pauv khob noom tau noj na koj thiaj tsis tuag tshaib tuag nqhis na. Ces nco ntsoov nqa mus na. Nom Phaj, los nrog kuv mus. Tub, koj los tos kuv los. Nom Phaj, tsuag tsuag mas, es ua cas koj yuav tsis tsuag tsuag li os? Mob mob luaj ko taw, ko taw nyuam qhuav plhis mob mob li mus tsis tau kev mas mas tau kuv mas. Es thaum es koj twb muaj muaj zog li ntaus kuv ua luaj ne, es ua cas koj haj tseem yuav tsis muaj zog mus thiab qhov nyuag no xwb na? Koj tsis mus tsuag tsuag ib ntsis kab ntsis kab no muab koj tom, kuv tsis lav koj. Tom kuv tiag, koj tsis tom kuv mus tsis tau pub. Koj tsis tsuag tsuag. Tom kuv mas pub, kuv mus tsis tau. Koj puas paub tau hais tias ib ntsis ces muaj cov dab tuag tshaib tuag nqhis yoo tshaib tshaj wb no tos kev na, tsuag tsuag na. Es kuv mus tsis tau li. Tsuag tsuag cas ib ntsis kuv tsis tos koj. Tos kuv, kuv los lawm thiab. Pub, kuv yeej ntshai dab tuag tshaib tuag nqhis tos wb kev hais tos. Koj tsis tsuag tsuag ib ntsis kuv tsis tos koj thiaj li. Pub, tos kuv thiab. Ib ntsis kuv yeej ntshai dab tuag tshaib tuag nqhis mus wb tos kev. Tsuag tsuag los los mas. Ntshai dab tuag tshaib tuag nqhis tos kuv kev, ntshai kaj ntsis na. yuav mus tsis tau thiab os. Rau koj tes. Tuam Leej Vaj, tam sim no Nom Phaj lawv kuv qab los lawm es kuv coj nws los lawm os. Es yog li ntawd kuv puas tau txog hnub nyoog uas yuav mus thawj thiab os? Tau pliag sab ntawd tso. Puv koj hnub nyoog koj yuav mus thawj thiab lawm. Tab sis tau pliag, tus ntawd yog koj tus txiv los Nom Phaj los? Kuv yog Nom Phaj ntag. Yog li ntawd Nom Phaj, thaum koj nyob ntiaj teb, koj puas tau siab phem koj tus poj niam mas? Yawg hlob Tuam Leej Vaj, kuv yeej tsis tau siab phem, kuv yeej hlub hlub nws ib yam nkaus li luag tej txij nkawm thiab. Tab sis wb mus ua teb kuv ib nyuag ncaws nws, nws cia li los lawm xwb os. Nom Phaj na, qhia ncaj ncaj na, yog koj qhia tsis ncaj mas koj nyob tsis ntev na. Yog koj qhia ncaj ncaj mas koj thiaj tau mus thawj thiab sai na. Yawg hlob Tuam Leej Vaj na, kuv hais rau koj na, kuv poj niam no wb ua neej nyob rau ntiaj teb kuv yeej hlub hlub nws, ua neeg zoo rau nws, kuv yeej dawb dawb hlub nws, kuv yeej tsis tau ua siab phem rau leej twg kiag li na. Kuv yeej dawb dawb paug, kuv tsis muaj ib qho dub thiab txaij li, kuv yeej npau npau li xuv kawg li na. Yog koj niam yog. Nom Phaj, koj hais kom ncaj ncaj na. Kuv yeej hais ncaj ncaj na. Yawg hlob na. Nom Phaj, tsis ua li cas, koj yuav nyiam lees thiab tsis lees los koj tej kev phem kev tsis zoo peb yeej paub tas lawm na. Kuv ho tau ua kev phem kev tsis zoo li cas, nej ho siav piav los saib mas, es kuv ho tau ua phem rau leej twg mas? Yog. Nom Phaj, koj ntsuas hais ntau mas. Hais kom zoo zoo na, tsam ib ntsis ces koj yuav pom xwb os. Nom Phaj, koj tseem tawv diam thiab no los? Koj puas paub tias koj thaum nyob ntiaj teb, koj twb muab koj poj niam Maiv Puv no ntaus tuag na? Koj tseem tsis lees thiab no puas yog? Yog li ntawd, peb muab koj tso txim peb xyoo thiab, peb mam cia koj mus thawj thiab. Ua, yawg hlob Tuam Leej Vaj kav rooj ntug lawm, yog hais tias nej yuav muab kuv kaw peb xyoos mas tso kuv mus thawj thiab tsis tau no. Yog yuav kaw peb xyoos kaw Maiv Puv nrog peb xyoos thiab lauj. Nws yeej muaj kev txhaum rau kuv thiab na, hais rau koj na. Wb ua neej nyob ntiaj teb kuv ntaus teg nws, nws ntaus teg kuv thiab, kuv thiaj tau muab ib nyuag ncaws tuag tom teb xwb na. Yog nej paub kuv kev txhaum ntiaj teb no ntau dhau, nej muab kuv kaw lam mus tau na. Kev txhaum ntiaj teb kuv yeej muaj tiag, tsis yog kuv ib leeg xwb. Hais txog qaib na thiab nas kuv tua txog phav tus na, hais rau koj na, Tuam Leej Vaj. Koj saib txoj cai saib zoo zoo na. Hais txog nyuj quas mos lwj npua teb kuv tua txog phav tus thiab na. Tsis yog kuv ib leeg xwb na, neeg ntiaj teb txawj tua ib yam nkaus li na. Lawv los mus ho tsis muab lawv kaw peb xyoos es kuv ho yuav muab kuv kaw. Es ntshe xuas nrig thiab xuas qws thiab xuas yeeb xuas tshuaj los tsis muaj txim es kuv ho xuas taw ntshe kuv txoj cai ho txhaum loj heev xwb. Yog nej kaw kuv ces kaw neeg ntiaj teb los mus kaw txhua tus na. Hais txog kuv poj niam Maiv Puv no, kuv yeej tshwm nyiaj 12 daig nyiaj yuav nws thiab na. Kuv thiaj muab xim muab ntaus thiab muab ncaws nws cia li tuag na. Tej nyuj twm kuv tshwm nyiaj yuav los muab tua twb tsis muaj txim ne. Ua cas Maiv Puv kuv twb xuas nyiaj yuav los kuv ib nyuag ncaws tuag xwb kuv ho muaj txim loj yuav mus kaw peb xyoos, yog yuav kaw kaw nws thiab na. Thaum tsis tias kuv zij nws yuav xwb na, nws yeej kam yuav kuv thiab na, es yuav ho muab kuv kaw no. Ua, lam mus tau na, yawg Tuam Looj Vaj kav rooj ntug. Koj saib txoj cai saib ntxaws ntxaws ua rau tus me kab me ntsaum mus nto rau tus tib neeg mus nto rau zaj thiab me. Cas tseem ua rau kuv ib leeg xwb, lam mus siv tau na Tuam Looj Vaj. Koj hais koj, kuv hais lawv muab koj yaib mus lwm qhov tsis pub koj nyob pem koj kav na. Koj paub los? Kuv tam no nyob tsis nyob nej yuav muab kuv kaw ces ua cas kuv kuj hais thiab tiag. Kuv hais kom ntiaj teb ntov qaum ntuj hnov huv hos yawg Tuam Looj Vaj. Kuv lus hais no rau koj xwb na, saib koj yuav tso kuv mus los koj kaw kuv xwb los mas. Kaw kaw ob leeg thiab kaw kaw txhua leej niaj teb tuaj mus, kuv yeej hnov lub pob ntseg no kuv tsis muaj txoj cai coj los saib xwb na. Cov neeg ntaus poj niam muab tshuaj los thawb pob tsuas hais tias muab txhua riam nkaug plab nkaug ub txim loj ib yam kuv ho tsis kaw ho kaw kuv xwb lav mus tau na. Koj saib kuv tsis zoo nraug koj kaw kuv xwb pob, lav mus tau os. Koj tus Nom Phaj os, tseem yuav tawv thiab, tseem yuav muaj txoj cai muab kuv nyaib thiab no. Kuv yuav muab koj kaw peb xyoo tom ntej no. Txog thaum ntawd kuv mam muab koj xa mus thawj thiab ua tus poj niam, mam cia Maiv Puv mus ua tus txiv neej tsim koj txhua yav tom ntej, txhua tiam tom ntej no. Ob tug tub txib, muab tus Nom Phaj ntawd mus kaw saib. Ua ntawd, mus, nej tseem yuav kaw kuv thiab los? Tsis tau los, kaw ces kaw Maiv Puv los xwb. Kaw Maiv Puv ob leeg mus. Mus, Maiv Puv. Kaw kuv thiab tiag li los. Kuv mam xa koj mus thawj thiab. Phaj, tuaj txog coj tuaj koj kaw hauv no lawm, tsis khiav khiav ntes tau cia dab tu na. Thov nej txhob kaw kuv mas, txhob kaw peb xyoos, kaw ib xyoos xwb os. Neeg txhaum cov thov cas, koj lub txim yeej peb xyoos a. Kuv lam hov, puv, ua niam txiv los no koj tseem muab kuv rau lawv coj mus kaw no ntag los? Txhob mus hu kuv twb mus. Neb me ntsis neb uas nim no qhia txog uas nim no qhov kev ua movie ntawm no ua phem thiab ua zoo rau ib tsoom nom tsoom tswv lossis tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws tau paub hais txog kev neb ua movie ntawm no ua qhov phem thiab qhov zoo rau sawv daws tau paub. Ces thov hawm koj, Paj Tooj, wb ua movie no ces wb xav hais tias peb coob coob nyob ntiaj teb no lawm, muaj tus hlob muaj tus yau, muaj phaum hlob muaj phaum yau, muaj phaum yawg koob thiab phaum pog koob, phaum xeeb leej xeeb ntxwv ntau ntau phaum neeg, thiab ntau ntau lub sij hawm uas tib neeg tej poj koob yawm txwv lawv yug los na, ces muaj ib txhia tau ua phem los lawm no, ib txhia kuj ua tsis txog qhov phem no, ces wb tau ua zaj nam no tej zaum a caj wb ua kom sawv daws kom tsis txhob kawm, thiab kom sawv daws tsis txhob ua li no thiab, thiab tsis tag no ua kom zoo rau sawv daws xwb, wb los yeej tsis phem thiab, tab sis nim no wb ua kom sawv daws txhob kawm ntxiv lawm no na, hais rau nej sawv daws paub, es kom sawv daws zoo txhob muaj kev sib ceg sib ntaus sib ntiaj lub cuab lub yig no tawm hauv lub cuab lub yig no, tus niam los txaus siab yuav lawm, tus txiv txaus siab yuav es yog tsis tau muab nqaij hlais nqaij doog tawv ntsuab nqaij ntsuab tawv xiav ces thov kom cov niam lossis cov ntxhais tsis txhob khiav hauv yus lub tsev lawm, yus yeej yuav los tab dab tab qhuas tiag tiag. Tsis tas li no, yus yuav los lawm yus tsis txhob mus yuav tus ub tus no lawm, es hlub nws tiag tiag kom li uas hlub tau. Zaj movie no mas ua rau ntiaj teb sawv daws saib xyuas, Suav teb, Nplog teb, Nyab Laj teb, Thaib teb, Australia, Brunei mus rau nim no Fab Kis teb, mus rau Amelikas teb, Kanadas teb chaws, sawv daws tsuav lub teb chaws Hmoob nyob kom sawv daws txhob kawm ntxiv lawm no. Qhov no mas yog wb ua xes dees rau sawv daws saib xwb, ua yeeb yaj kiab hais tias yuav muaj tom ntej no tom qab dhau los yuav muaj phem li no li no no, sawv daws saib sawv daws txhob kawm na. Hais rau nej cov xeeb leej xeeb ntxwv thiab cov pog koob yawg koob, wb cav tsis phem thiab wb zoo thiab wb tseem sib sib hlub, tab sis mas yog yaj yeeb yaj wb yuav ua li no ua no xwb na. Hais li no xwb, npawg Tooj. Kuv mus no thiab kuv ua yeeb yaj kiab, kuv kuj tsis phem phem luaj li cas, nws kuj tsis phem phem luaj li cas, tab sis ua yaj yeeb yaj kiab rau sawv daws saib. Tom ho ua yaj yeeb yaj kiab no rau sawv daws saib los xav hais tias kom nej cov tub cov ntxhais kom tsis txhob ua phem li wb no lawm. Ho nej cov ntxhais los tsis txhob lam muab tus txiv rub plaub hau li tus muam no rub kuv. Yus tus txiv tiag tiag yus saib tam nto lub ntuj, yus thiaj tsim txiaj na nej cov muam. Txij hnub no loj lawm tod lawm, tau saib yaj yeeb yaj kiab no lawm, tsis txhob sib ntsib sib ntaus li no lawm, kom sib hlub tiag tiag. Koj muab koj tus txiv nkauj txhav qaib nraug txhav noog uas nej tub paub los lawm ntaus tag dhau ntawd leej twg yuav nej, leej twg thiaj tsim txiaj? Cov nrauj li no ces liam tas li xwb hos, tsis tsim txiaj li los hos. Hais li no rau nej sawv daws paub xwb, nyias hlub nyias tus txiv yus thiaj tsim txiaj. Tsis muaj tsawg xyoo nyob lawm, 60 xyoo nyias yuav mus nyias thiab na. Nej txhob nrauj peb cov txiv neej, peb tshwm nyiaj qas ncos yuav nej lawm na, peb yeej hlub nej na. Noj nqaij tsis tau txhua diav li, tua nyuj tua twm nphoo tsev tsis tau qee li na. Yog li no mas thiaj muaj yeeb yaj kiab no los sib ntsib sib ntaus tias kom nej txhob kawm na, kom nej ua qhov zoo li zoo tau xwb na. Kuv hais li no rau nej sawv daws paub xwb, kuv yog Nom Phaj na. Mas zaj nam no yuav ua li no thiaj li pham thiab ua no thiaj li qhia rau nej, cia tus muam ho hais yog, tus muam yog, wb tsis phem a yog. Hais txog ntawm kuv, kuv kuj tseem muaj txiv thiab, tiam sis mas qhov no tsuas yog peb ua nam rau nej sawv daws tau saib xwb, nej tsis txhob mus xyaum ua li no tsis zoo na. Peb tsuas yog nam rau nej tau saib xwb ces nej tsis txhob mus xyaum ua li ntawd os. Hais li no xwb. Ua tsaug ntau, ua tsaug ntau sawv daws nyob rau Amelikas teb, Fab Kis teb, Nkias Yas teb chaws, Thaib teb, mus rau Nplog teb, mus rau Suav teb, mus rau Suav teb thiab Nyab Laj teb sawv daws nyob zoo. Tsis tau na, peb yog cov tub zov rooj ntug, yog koj yuav dhau ntawm peb no mus, tos peb saib koj ntaub noj ntawv haus soj puas tau tas, yog tsis tau tas, peb mam pub koj mus. Yog tsis tau tas ces koj mus tsis tau.